Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пурнӑҫшӑн проект пуҫарни хӗрарӑмсен сывлӑхне ӗҫ вырӑнӗнчех тӗрӗслеме пулӑшать, усал шыҫӑпа кӗрешме те. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем ӗҫ паттӑрӗсене халалланӑ кӗнекене вулавӑшра хакларӗҫ. Ҫул ҫитменнисем ҫулла кӑна мар, ҫулталӑкӗпех ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр хушма укҫа тӳлеме те хатӗр. Республикӑра 11 наци проекчӗпе 51 регион проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсене ӗҫе кӗртме пӗлтӗр 16 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫитӗнӳсемпе пӗрлех ҫитменлӗхсем те пуррине палӑртрӗҫ республика аталанӑвӗн стратегине тишкернӗ май. Пандемие пула наци проекчӗсем валли уйӑрнӑ укҫапа туллин усӑ курайман иккен. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче Чӑваш Ен ку енӗпе 11-12-мӗш вырӑнсем йышӑнать. Ҫӗршыв хыснинчен панӑ, анчах та вӑхӑтра ӗҫе кӗртеймен нухрата каялла тавӑрса памалла. Республикӑн стратегики канашӗн ларӑвӗнче Олег Николаев культурӑпа тата экологипе ҫыхӑннӑ проектсем япӑхрах пурнӑҫланнине палӑртрӗ. Нарӑс уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗ пӗтӗм тӗнчери шыҫӑ чирӗсемпе кӗрешмелли кун. Ҫак амака темиҫе ӗмӗр каялла Египетра тупса палӑртнӑ. Асӑннӑ чир ҫулланнисем ҫумне те, пӗчӗккисене те ҫыпӑҫать. Онкологсем палӑртнӑ тӑрӑх, чи анлӑ сарӑлнисенчен пӗри кӑкӑр шыҫҫи. Ку чирпе нушаланакан хӗрарӑмсене медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерес тӗллевпе Чӑваш Енре темиҫе проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри «Пурнӑҫшӑн» ятлӑ проект. Ӑна пуҫарса яраканӗ республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ. Кӑкӑр шыҫҫипе кӗрешмелли чи ансат мелсенчен пӗри – профилактика ӗҫӗсем ирттерни, вӑхӑтра тӗрӗслев тухни. Ҫакна тума куҫса ҫӳрекен мобильлӗ маммограф пулӑшать. Хальхинче вӑл Шупашкарти Ильенко ячӗллӗ наукӑпа производство комплексӗнче пулчӗ. Шыҫӑ пӗрремӗш тапхӑрта чухне сиплеме пуҫласан ӑнӑҫу 90 процентран та пысӑкрах теҫҫӗ тухтӑрсем. Эпӗ хамӑн сывлӑха икӗ ҫулта пӗрре тӗрӗслесе тӑма тӑрӑшатӑп. Халиччен эпир маммографи тума тухтӑрсем патне ҫӳренӗ пулсассӑн, халӗ пирӗн ҫак япалана ӗҫрех тума май пур. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫлекен пысӑк предприятире ҫар тата гражданла авиаци чукун ҫул валли хатӗрсем калӑплаҫҫӗ. Хӑватлӑ пӗрлешӳре ӗҫлекенсен пысӑк пайӗ хӗрарӑмсем. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ пуҫарнӑ Пурнӑҫшӑн проекта хутшӑнса вӗсем профилактика тӗрӗслевӗ тухрӗҫ, онкологсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса сывлӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусем тавра калаҫрӗҫ, лекцисем итлерӗҫ. Чир-чӗре малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма май паракан скрининг тӗпчев те ирттерме тытӑнӗҫ вырӑнтах. Предприятире халиччен те ӗҫлекенсен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленӗ. Давлени виҫетпӗр, пульс виҫетпӗр, кардиограмма тӑватпӑр, укол тумалла пулсан тӑватпӑр, кирлӗ пулсан скорый вызова тӑватпӑр. И поликлиника участковый врачсем патне. Ҫитес вӑхӑтра предприятире сывлӑхпа ҫыхӑннӑ тепӗр программа «Цифра медицины» ӗҫлеме пуҫлӗ. Пурнӑҫшӑн проекта вара хӗрарӑмсен канашӗ ытти предприятисенче те пуҫарма тӗллев лартнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Ҫитес ҫулсенче республикӑра нумай профильлӗ ҫӗнӗ сыватмӑш ҫӗкленмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна хута яма 23 миллиард ытларах тенкӗ кирлӗ пулать. Халӗ унӑн ҫул-йӗр карттине хатӗрлеҫҫӗ. Ҫулталӑкне 100 000 ҫын поликлиникӑна килет, 18 000 ҫын ытла стационарта сипленет. Ҫакӑ республикӑри клиника сыватмӑшӗн кӑтартӑвӗ. Кунта кунсерен 15 операци залӗ ӗҫлет. Хирургсем сахалтан та 30 операци тӑваҫҫӗ. Шур халатлӑ ӗҫченсем 12 профильпе ҫынсене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Пурте лайӑх кунта килӗшет. Спасибо, пирӗншӗн сывлӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ, пире сыватасшӑн кунта. Спасибо врачсене. Ҫак кӑтартупа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар, анчах та кунта ӗҫ вырӑнӗ хӗсӗкрех. Тепӗр пысӑк чӑрмав вӑл темиҫе енпе сыватмалли ҫуртсем пӗр ҫӗрте мар, тӗрлӗ вырӑнта вырнаҫни. Республика тӗп больницинче паянхи куна илсен ӗҫ вырӑнӗсем ҫителӗксӗр. Иртнӗ ҫулсенче больницӑна хальхи йышши ҫӗнӗ оборудовани, пысӑк технологиллӗ аппаратурӑпа тивӗҫтерчӗҫ. Анчах та хальхи вӑхӑтра сиплев пӳлӗмсем ҫителӗксӗр пулнишӗн ҫӗнӗ оборудованипе кирлӗ шайра усӑ курма пур чухне те май ҫук. Ҫакна шута илсе больница комплексне ҫӗнӗ модельпе тӑвӗҫ. Больница тытӑмӗнче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркелӗҫ. Ҫӗнӗ больница комплексне туни пирӗн республикӑри сывлӑх хуралӗнчи ӗҫ-хӗле питӗ вӑйлатӗ тата чирлӗ ҫынсене сыватма пулӑшӗ. 1300 вырӑнлӑх стационар, пӗр сменӑра 700 ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиника, васкавлӑ пулӑшу диагностикӑпа сиплев уйрӑмӗсем, кӑнтӑрлахи стационар тата ытти те. Ҫаксем пурте пӗр вырӑнта пулаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртра студентсене вӗрентмелли пӳлӗмсем те пулмалла. Вӑхӑта перекетлеме май паракан хӑтлӑ ҫурта 2025-мӗш ҫулччен туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Анчах та хальлӗхе вӑл ӑҫта пулассине палӑртман-ха. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Сергей Копеев. 2021 ҫул Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑнакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленет. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем проектпа килӗшӳллӗн вара Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем ӗҫ ветеранӗсемпе тӗл пулса вӗсен асаилӗвӗсене упраса хӑварас тӗллевлӗ. Ҫамрӑк шыравҫӑсем тӑрӑшнипе асаилӳсен ахрӑмне путаракан кӗнеке кун ҫути курчӗ. Чӗмсӗр чикӗ тӑвакансем. Ҫак ятпа кун ҫути курнӑ кӗнекене пахалама наци вулавӑшӗнче шкул ачисем те, сумлӑ хӑнасем те пухӑнчӗҫ. Тӗп хуламӑрти «Искра», «Беркут», «Феникс» шырав отрячӗсем туса ирттернӗ ӗҫе пурте пысӑка хурса хакларӗҫ. Шкул ачисем ҫак пулӑмпа кӑсӑкланни, ӑна тишкерни пирӗн историе упраса хӑварма пулӑшӗ, палӑртаҫҫӗ ларӑва пухӑннисем. Пирӗн Шупашкарта вӗренекен шкул ачисем тӗрлӗ районсене ҫӳресе унта пурӑнакан, паянхи кун пурӑнакан, ҫав вӑхӑтра ӗҫленӗ ҫынсемпе калаҫнин асилӗвӗсене вот кӗнеке туса кӑларма пултарни ман шутпа питӗ паллӑ япала. Курӑнать ӗнтӗ ҫак кӗнекене пӑхса тухнӑ чухне, вот ачасемпе калаҫнӑ чухне, ҫак ӗҫе тунайсемпе калаҫнӑ чухне чунра питӗ пысӑк хумхану ҫуралать тата хавхалану аталанса пырать. Кӗнеке хальлӗхе 300 экземплярпа анчах тухнӑ пулин те ҫитес вӑхӑтра унӑн калӑпӑшне ӳстерсе районсенчи шкулсене салатсан вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ҫавӑн пекех районсене тухса кӗнеке авторӗсене хӑйсен ҫулӗсенчи ачасемпе хутшӑнса ҫак пулӑм пирки ытларах каласа пама сӗнчӗ Олег Алексеевич. Тылри паттӑрсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, асаилӗвӗсемпе паллашнӑ май кашниех вӑрҫӑ ҫулӗсен хӑрушлӑхне туйса илме пултарчӗ. Манӑн кукамай Сӑр хӗрӗнче ӗҫленӗ чухне манӑн анне 11 ҫулта пулнӑ. Ҫак 11 ҫулти хӗр пӗччен кил-ҫурта тытса пулнӑ, пӗчченех юлнӑ, ӗнене те сунӑ, ытти выльӑх-чӗрлӗхтен те пӗрремӗш ҫул вӑрҫӑ ҫулӗнче выльӑх выльӑх-чӗрлӗхсем те пулнӑ, пӑхмалла пулнӑ, вут хутмалла пулнӑ, шкула каймалла пулнӑ, питӗ сивӗ, анне каласа паратчӗ, питӗ сивӗ хӗл пулнӑ тесе. Нимӗҫсем Мускав патне ҫитсе пынӑ. И ҫак ҫулта ӗнтӗ ун чухне ӗнтӗ радио пулнӑ, радио итлесе каҫпа ҫывӑрма питӗ хӑраттӑмччӗ тет. Шырав отрячӗсем вара хӑйсен умне ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтсанах районсене тухса шырав ӗҫӗсене пуҫӑнӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк логотипӗн конкурсӗ иртрӗ. Унта 29 ҫын хутшӑннӑ. Халӗ пӗтӗмлетӳ тапхӑрӗ пырать. Конкурса ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнакан ӳнерҫӗсемпе дизайнерсем, студентсемпе шкул ачисем, вӗрентекенсем хутшӑннӑ. Тӳресем кашни ӗҫпех тӗплӗн паллашса виҫӗ ӗҫ суйласа илнӗ. Анчах конкурсра вӗсенчен пӗри ҫеҫ ҫӗнтерме пултарӗ. Логотипа палӑртас умӗн тӳресем ҫамрӑксен шухӑшне те тӗпе хураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсемпе тӗл пулса ыйтӑмсем ирттереҫҫӗ. Логотипа палӑртнӑ чухне, паллах, ҫамрӑксен шухӑшне ыйтса пӗлни те питӗ кирлӗ. Ман шухӑшпа, паян пирӗн шкул ачисем питӗ ӑнланса, шухӑшласа хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Вӗсен сасӑлавӗ вырӑнлӑ пуласса шанатӑп. Логотипа тӗрлӗ тавар ҫине те, мероприятисен афишисемпе пичет кӑларӑмӗсем ҫине те вырнаҫтарӗҫ. 14 ҫултан пуҫласах укҫа ӗҫлесе илме май пур. Анчах та килӗшекен ӗҫ тупма ҫамрӑксене ҫӑмӑл мар. Ку ыйтӑва ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ татса пама май килет. Ҫул ҫитменнисем валли кунта ятарлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӑхӑтлӑх ӗҫ мӗнле тупмалла, ӑҫта ӗҫлеме вырнаҫмалла? Ку ыйтусемпе ҫул ҫитмен ҫамрӑксем ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫуллахи каникул умӗн час-часах шӑнкӑравлаҫҫӗ. Пӗрремӗш ӗҫ опытне вара ҫу кунӗсенче ҫеҫ мар, ҫулталӑкӗпех илме май пур. Анчах та маларах 14 ҫултисен ашшӗ-амӑшӗнчен тата вырӑнти опека службинчен килӗшӳ илмелле. Ҫул ҫитмен ҫамрӑксем вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илме пултараҫҫӗ. 14-ран пуҫласа 18-ра ҫула ҫитмен ачасем, яшсемпе хӗрсем, заявленисене ҫулталӑк хушшинче йышӑнаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вара ӗҫе вырнаҫас текенсем ҫуркунне ун пирки центрти инспектора маларах пӗлтереҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ӗҫленӗшӗн ҫамрӑксем уйӑхне 2250 тенкӗ танлашать. Ӗҫ укҫине вара укҫа банк карттисем ҫине куҫараҫҫӗ. Ҫапла ӗҫ укҫине те, центр урлӑ паракан хушма тӳлеве те илме май пур. Юрӑхлӑ ваканси тупӑнсан центр ӗҫченӗсем кун пирки ачана хӑйсемех пӗлтереҫҫӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа эпир чылай ҫул хушши ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Аслӑ ҫулхисем хӑш-пӗр ӗҫсене, хӑш-пӗр ӗҫе вырнаҫасшӑнах мар, а ҫула ҫитмен ачасем вара кӑмӑлпах ӗҫ стажне пуҫӑнаҫҫӗ. Аслисем пекех ҫамрӑксемпе ӗҫе вырнаҫиччен заявлени ҫыратпӑр, ӗҫ графикӗ пирки калаҫса килӗшетпӗр. Эпир тӳлекен ӗҫ укҫисӗр пуҫне центртан паракан хушма пулӑшӑва илме май пурри ачасемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те питӗ аван. Паян ҫӗвӗ фабрикинче вӗренӳрен пушӑ вӑхӑтра ҫул ҫитменнисем улттӑн ӗҫлеҫҫӗ. Аслисем палӑртнӑ тӑрӑх пурте тӑрӑшуллӑ, типтерлӗ, мӗн каланине тӳрех ӑша хываҫҫӗ. Аслӑ ҫынсем хушшинче ӗҫлекен ачасем тӑрӑшуллӑ пулма, йӗркеллӗ, ҫынсене хисеплеме вӗренеҫҫӗ. Вӗсем яланах ман куҫ умӗнче. Ҫемье енчӗкне укҫа-тенкӗ илсе килеҫҫӗ. Вӑл та мана питӗ савӑнтарать. Вакансисем пирки тӗплӗнрех центр сайчӗ урлӑ пӗлме май пур. Пӗрлешӳсем ҫамрӑксем валли йӗркеленӗ вӑхӑтлӑх вакансисене вара районти е хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене ярса пама пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Инесса Потапова, Татьяна Раевская, Александр Отяков. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑваш кӗввин фестивалӗ уҫӑлчӗ. Тӑван юрӑ-кӗвӗ уявӗ кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Йӑлана кӗнӗ пекех ӑна Нарспи оперӑпа пуҫларӗҫ. Тӑватӑ кун пыракан пултарулӑх уявӗнче чӑваш оперисем те, балечӗ те пур. Кӑҫалхи фестивальте республика Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ пьесӑсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра «Нарспи», «Шыв арманӗ» оперӑсем тата «Хуркайӑк ҫулӗ» балет. Уяв каҫне солистсемпе пӗрле хор, балетпа симфони оркестрӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Дирижерсем Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ольга Нестерова, тӗрлӗ конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Банаевпа Никита Удочкин. Фестиваль пынӑ кунсенче артистсем Ҫӗрпӳ хулине тата Муркашпа Вӑрмара ҫитсе килме палӑртнӑ. «Нарспи» оперӑпа театр Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн гранчӗпе 2 миллион та 800 пин тенкӗлӗх усӑ курса хатӗрленӗ. Артистсен тумтирӗ те, сцена капӑрлӑхӗ те йӑлтах ҫӗнелнӗ. Ку спектакль театрсен Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурсӗнче харӑсах темиҫе номинаципе премие тивӗҫнӗ. Куракансен йышӗнче ҫамрӑксем те нумайӑн пулчӗҫ. Эппин, наци культурине чӑнласах та хаклакансене вӑл йӑлӑхтармасть, театра татах килме хистет. Пулать иккен хӗрарӑм, кушак пекех мантарӑм. Чӑваш кӗввин фестивальне йӗркелекен оперӑпа балет театрӗ кӑҫал хӑй те ҫӗнелме пуҫлӗ. Ҫурта тӗпрен юсама палӑртнӑ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗнче каларӗ. Культура министерствин оперӑпа балет театрӗн 2025-мӗш ҫулчченхи аталану стратегине хатӗрлемелле. Культура учрежденийӗсен ӗҫӗн пӗрлехи стандарчӗсене ҫирӗплетмелле, ҫав шутра вӗсене кадрсемпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе те, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр малалла та хамӑр республикӑри хамӑр ҫамрӑксене музыка енчен, искусство енчен тата ытти енлӗ искусство енӗпе малалла аталантармалла пирӗн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче хатӗрлекен пирӗн институтсем, вӗсем чӑннипех те пирӗн Чӑваш Республикине питӗ кирлӗ ачасене пурне те пӗлӳ парас пирки. Питӗ тӗрӗс калать Олег Алексеевич. Пӗрле пулмалла, пӗрле шухӑшламалла, пӗрле тӗллев патне ҫитмелле. Бокс – вӑйлисемпе чӑтӑмлисен спорчӗ. Кунта вӑй-хӑват кӑна мар, ҫивӗч ӑс-тӑн та кирлӗ. Республика чемпионачӗн черетлӗ вӑййисем ҫакна тепӗр хутчен ҫирӗплетрӗҫ. Рингра хӗрӳ ҫапӑҫу пырать. Ҫамрӑк спортсменсенчен никамӑн та парӑнас килмест. Хӗрлӗ перчетке тӑхӑннӑ Даниил Иванов бокс лапамӗ ҫинче 33 хут пулнӑ. Вӗсенчен 25-шӗ уншӑн ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗ. Паян та Даниил хирӗҫ тӑраканран хастартарах. Вӑл 36 килоран ҫӑмӑлрах виҫере тупӑшать. Тренер панӑ канашсене тӗрӗс пурнӑҫласа ҫӗнтерме пултартӑм, тет улттӑмӗш класра вӗренекенскер. Мана питӗ килӗшет бокс, эпӗ боксер пуласшӑн. Турнира пӗтӗмпе 24 ҫын хутшӑнать. Вӗсем пурте 13-18 ӳсӗмри ачасем. Рингра ҫӗнтерме, тӗллеве пурнӑҫлама, тӗрлӗ вӑрттӑнлӑхсене алла илме вӗсене тренерсем вӗрентеҫҫӗ. Хӑйсене ҫирӗпрех туйма, Ҫирӗп ӗмӗтсене пурнӑҫлама пулӑшать ҫак та бокс вӑййи. Унта шутлама, пуҫпа шутлама, шахмат вӑййи пекех темелле. Шутламасӑр ним те пулмасть. Пач вӑйпа эс рингри соперника ҫӗнтерейместӗн, ман шутпа. Нарӑс уйӑхӗн 6-мӗшӗнче кашни виҫери ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Унччен вара бокса кӑмӑллакансем пӗтӗм ӑсталӑхне пухса хирӗҫ тӑракана парӑнтарма тӑрӑшӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.